Teera akaruuru ak'okwijuza emyanya etwire etaine beebembezi bwanyima y'abaateereirwe akaruuru kufa kandi n'abandi bakaremesibwa okwebembera omu miringo etari emwe n'emwe. Baingi abarikumanya ngu ni meeya tukateera eriizooba kandi kampeyini zikahwa gye orwakabiri nyemwebazo ba agents baaba nibamiitinga na ba candidates kureba nku bara supervisinga obururu bwabo. Kandi baakikora buhwire, kampeyini zihwire gye. Omu disiturikiti ya Kamwenge, akaruuru kateerwa omu mwanya gumwe ogwa Kamwenge Town Council okwenda kuronda omwebembezi oraaze omu bigyere by'owaasingire akaruuru ak'entebe egi Benjamin Matovu owaafiire atakarahiire. Akaruuru naaheza kukateera kandi nyine naaba omuntu w'okubanza aha ahi naateerera Rukanyegarame Playground kandi haba hariho abantu baingi ahabw'okuba turn up yaaboneire. Baba bariho baingi baakateera bashemereirwe, kandi mazima ahi naarugireho naasiga abantu boona nibaraganisa. Kari akaruuru kariyo nikagyenda omu buringaaniza, free and fair, nizo twabaire twenzire free and fair elections, kwihaho hariho abamwe abantu baitu abatari mu register. Naakugira tindi mu karuru aka ngu oba katariwe ninza kufa, tindi mu karuru aka ngu ohindure bizinesi, tindi mu karuru aka ngu ohindure n'omushaara. I just come here for labour not politics. Aha ntebe egi hesimbireho abantu bana kandi boona ni ba nyamwegyendaho beitu aba nibagira ngu betebeekaniise kusinga akaruuru aka. Ahu twagyera aha mbeho, ebyaruga omu kuteera akaruuru aka byaba bitakarangiriirwe. Gashakwa Anthony Atwine.